Horas, janah selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Bapa inang pakon hasoman, bani na mandalankon tugas pandiloon ampa suruhan ni Tuhan i tongah-tongah ni gereja, ibahen GKPS do badan-badan pelayanan na mandalankon horja pangidangonionni bani bidang kategorial. Salah sada hunjai ai ma kategorial inang, na isobut hita Seksi Inang GKPS. Bani bulan Maret 1961, ipajongjong do secara resmi Kumpulan Parinangon Protestan Simalungun, na gabe bona ni Seksi Inang GKPS. Anjaha bani panorang ibadah Minggu sadari on, ipestahon hita do Minggu khusus ni Seksi Inang GKPS. Ibadah Minggu Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional tahun on iadongkon do bani Minggu Reminiscere, bagas tema Hasadaon pakon Pangidangion na Marbuah. Pakon topik mingguan, Ipintori Marhitei Haporsayaon. Halani ai, parsirsir hita ma dirinta, buka hita ma ibadahta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amin. Mase sai unduk Ho tonduyhu, anjaha rusak ibagas diringku? Arapkon ma Naibata, ai sai na pujionku ope Ia, Sipaluah bangku anjaha Naibatangku. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na dob mangondoskon Anakmu sisada-sada in, manaron hahirion ampa haparngiton ronsi matei tarsilang i dolog Golgata. Marianan ma Ham i tongah-tongahnami, laho mamasu-masu anjaha mangajari hanami, ase sirsir hanami mangirikkon Ham, janah mamorsan silang anjaha mamparnalang dirinami. Pestohon hanami do sadari on, Minggu Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani ipasaut Ham do ibadah nami. Sai saut ma sura-suraMu bennami marhitei ibadah on. Jalo Ham ma tonggo nami on ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 395, ayat 1 das hubani 2. Martonggo ma hita, topotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on mansopotkon dosa nami na buei. Na mangaku do hanami Tuhan, hotop do hiranan hasoman na mangarapkon pambahenan na madear hubennami. Gati homa do hanami lang parduli bani hasoman, janah gati do hanami hurang sirsir manjalo pardearan na humbani hasoman. Habasaron, halayakon, pakon lumbang ni uhur, gati do lang jumpah in bennami. Hurang sirsir do mangarusi pikiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahenan nami pe, gati do paroh rimis ni hasoman. Gati do lang madear ibahen hanami balos ni na lang madear na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasoman nami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, pakon patoguhkon halak na ibagas hagalekon ampa pandolei. Sonai age padan nami dompak Ham, gati do lang isungi hanami. Halani ai do, ase roh hanami mansopotkon dosa nami. Maidop ma uhurmu, pintori Ham ma hanami, Ham ma dosanami in, pargogohi, janah ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu bagas nami. Ipangindo hanami on hu Bamu, bagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amin. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marparlaho hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, Anakni in do hita bani sagala dosa. Tarsurat bani 1 Johannes 1 ayat 7. Bagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i baruh. Amen. Hundul ma kuria. Doding ma hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 354, ayat 1 das hubani 2. jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, margogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hujai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Masuk ma hita hubani acara khusus. Acara khusus na parlobei manaksihon video tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Na paduahon, Koor Minggu Seksi Inang GKPS tahun 2023, ilanjutkon ma holi ai Koor Mars Inang. Na paopatkon, galangan pujian humbani singer. Na palimahon, tingting kuria. Na paonomhon, ibere hanami panorang hubani BDS. Na papituhon ai ma tonggo pangapition. Sonari, saksihon hita ma video tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Horas. Salam jubileum ibagas idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus. Sisehon nami ma nasiam marhitei tonah on, bani na ipestahon hita panorang on Minggu Seksi Inang GKPS, sonai homa Hari Perempuan Internasional, i tongah-tongah ni tahun pardingatan jubileum 120 tahun Ambilan Na Madear, pakon 65 tahun Seksi Inang GKPS. Pos do uhur nami, panorang na banggal on mangkorhon malas ni uhur banggal do banta. Anjaha mangojur uhurta laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhanta Naibata. Sadalan hujin, sihol do homa padason nami piga-piga panotap, laho painsahkon uhur nasiam, tarlobih seksi inang i kuria on, ase lambin margogoh mandalankon horja pangidangion, na dob iondoskon Tuhan hubani nasiam. Banggal tumang do peranan ni inang bani sejarah pardalanan ni kuria, humbani mungkahni das hubani panorang on. Piga-piga inang sirsir do mambere dirini, mangkasomani pakon mangirikkon Jesus bani horja pangidangionni. Isaksihon apostel Paulus do homa, sonaha penting ni peranan ni inang bani horja pangidangion bani kuria mula-mula. Isobut do piga-piga inang bani suratni. Janah igoran do sidea na ra loja halani Tuhan, bani horja pararatkon Ambilan Na Madear. Igoran Paulus do inang Oidia pakon Sintike selaku hasoman sahorjani, i samping ni si Timoteus pakon si Titus. Subtema kegiatan GKPS tahun 2023 on, mangojur ase marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Subtema in lang pitah mansahapkon malas ni uhur halani na dob 120 tahun ondos Ambilan Na Madear banta. Tapi idop do malas ni uhur laho mambaritahon Ambilan Na Madear, pakon manoruskon semangat misi na dob ipungkah parambilan na parlobei. Halak na sintong-sintong marmalas ni uhur, ai ma halak na lang ongga boi sonang uhurni anggo lang mangambilankon Ambilan Na Madear hubani hasoman jolma, na gabe hataridahan ni buah ni haluahonni. Sihol ma malas ni uhur na sonai ai jumpah banta, tarlobih haganup inang GKPS homa. Lang tarpanalang hita, sonaha banggal ni peranan ni inang bani pardalanan ni kurianta GKPS. Mamungkah humbani bulan Maret 1958, domma jongjong hasadaon ni inang i tongah-tongah ni kurianta na margoran Badan Penuntun. Badan Penuntun on ma na gabe bona ni Humpulan Parinangon Protestan Simalungun, anjaha sonari igoran Seksi Inang GKPS. Halani ai, pos do uhur bahasa totap do garas semangat ni inang GKPS laho mambere diri pakon mandukung haganupan horja i tongah-tongah ni kurianta, na gabe hasangapon pakon hamuliaon ni Tuhanta. Selamat ulang tahun pa-65-hon ma hubani Seksi Inang GKPS. Horas! Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat Minggu Inang na pa-65-hon ma hubanta haganup. Tarlobih ma ai humbani haganup inang na adong i GKPS, secara khusus humbani inang na adong i GKPS Harapan Indah on. Selamat datang ihatahon hanami humbani inang Sintua Meriana Boru Saragih, pakon inang CSY Hani Purba. Na dob riap hita udur ijon berkebaktian bani sadari on. Selamat mangidangi homa ihatahon hanami humbani inang Rosdiana Boru Turnip, ai ma na laho padaskon ambilan hubanta bani sadari on. Sonari das ma hita humbani tingting na adong i kurianta bani sadari on. Na parlobei ma ai tingting parduitan. Laporan keuangan GKPS Harapan Indah 5 Maret 2023. Subtotal pemasukan 8.248.240 rupiah. Subtotal pengeluaran 15.250.231 rupiah. Saldo awal minggu sebelumni 16.408.341 rupiah. Saldo akhir minggu 9.406.350 rupiah. Laporan keuangan pengadaan gedung gereja GKPS Harapan Indah. Saldo awal 31.000.997 rupiah. Saldo akhir 35.445.049 rupiah. Sisa pinjaman jemaatta ai ma 899 juta rupiah. Keuangan seksi sekolah minggu bulan Februari. Saldo awal 3.523.500 rupiah. Saldo akhirni 2.602.000 rupiah. Keuangan seksi na maposo Februari 2023. Total pemasukanni 1.575.700 rupiah, pengeluaran 707.000, saldo akhir 868.700 rupiah. Keuangan seksi inang Februari 2023. Saldo awal 458.000. Jadi saldo akhirni plus pemasukan 3.971.000. Jumlah total 2.787.000 rupiah. Keuangan sektor. Saldo awal 6.461.400 rupiah. Saldo akhir bulan Februari 6.040.400 rupiah. Keuangan seksi Bapa Februari 2023. Saldo awalni 2.106.600 rupiah. Saldo akhir 3.116.600 rupiah. Sonai ma tingting parduitan. Sonari duit na masuk banta bani sadari on. Ijalo do persembahan bulanan humbani keluarga Laban Purba bahatni 100.000. Ai ma humbani bulan Maret. Humbani keluarga Sintua Ronaldo Sitopu 100.000. Keluarga CSY Maruli Haloho boru Simarmata 100.000. Keluarga Henry Sinambela 100.000. Keluarga Bapak Mangara Simanihuruk 100.000. Ijalo hita do banggal ni uhur humbani keluarga Bapak Laban Purba bahatni 200.000. Ijalo hita do janji iman na palimahon humbani keluarga Bapak Laban Purba bahatni 1 juta rupiah. Pelunasan janji iman humbani niombahta John Welly Pandapotan Tondang bahatni 200.000 rupiah. Galangan sektor hu pusat bahatni 100.000, hu kuria 123.000, hu sektor 300.000. Sonai ma duit na masuk, sonari das ma hita hubani tingting na sihol sipamasaon. Bagi jemaat yang rindu memberikan persembahan atau banggal ni uhur, dapat mentransfer ke rekening BRI Gereja Kristen Protestan Simalungun Harapan Indah, nomor rekeningni tertera bani wartanta. Bagi jemaat yang rindu berpartisipasi dalam pengadaan gedung gereja yang baru, maka dapat mentransfer ke Bank Mandiri. On pe boi do itorih hita bani wartanta nomor rekeningni. Warta kegiatan jemaat GKPS Harapan Indah, na parlobei, sermon lokal guru sekolah minggu GKPS Harapan Indah diadakan pada hari Selasa tanggal 7 Maret 2023 pukul 18 WIB, tempat via Zoom, dilayani Inang Bipo Lesnaria Damanik. Pembahasan firman tanggal 12, 19, dan 26 Maret 2023. Pelantikan pengurus na maposo Resort Cempaka Putih di tanggal 12 Maret 2023 di GKPS Cempaka Putih, pengurus terpilih periode 2023-2026. Sebagai ketua ai ma Andreas Sinaga hun Harapan Indah, wakil ketua Christopher Saragi hun Ancol, sekretaris Anggi Sinaga hun Ancol, wakil sekretaris Anastasia hun Harapan Indah, bendahara Jenny Tambunan hu Cempaka Putih. Na patoluhon, Pesta Olop-olop Resort Cempaka Putih tahun 2023 yang menjadi tuan rumah pelaksana adalah GKPS Harapan Indah. Sehubungan dengan itu, dalam sidang jemaat GKPS Harapan Indah tanggal 19 Februari telah terbentuk panitia inti, yaitu Ketua Bapak Samas Janerson Damanik, Sekretaris Bapak John Berry Purba, Bendahara calon sintua Bapak Romanson Purba. PA Seksi Inang GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan hari Rabu 8 Maret 2023 pukul 18 WIB bertempat di GKPS Harapan Indah. Jadi humbani hita, humbani nasiam majelis, calon sintua, calon samas, boi ma hadir bani sermon majelis. Partonggoan rumah tangga akan dilaksanakan hari Jumat 10 Maret 2023, sipartugas ambilan Bapak Sintua Sahat Simarmata, paragenda Inang Samas Ida Dearni Sinaga, doa syafaat Inang calon Samas Priska Hutagalung, model kebaktian model A, tuan rumah keluarga Bapak Jai Sartoni Purba, Inang Boru Pasaribu. Alamatni Klaster Victoria Permai, Blok C8 nomor 2, Pulau Timaha. Na papituhon, ibadah doa pagi akan dilaksanakan pada hari Sabtu 11 Maret 2023 bertempat di GKPS Harapan Indah pukul 7. Kami mengundang jemaat yang rindu untuk bersama-sama dalam ibadah doa pagi ini. Kiranya dapat hadir. Yang kedelapan, dalam rangka Pesta Inang, pengurus Seksi Inang GKPS Resort Cempaka Putih mengadakan kunjungan dan ibadah Minggu, yaitu 5 Maret 2023, ai ma bani sadari on, ke GKPS Harapan Indah adalah Inang Sintua Meriana boru Saragi, Inang CSY Hani boru Purba. GKPS Cempaka Putih, Inang Sintua Murni boru Saragi, Inang Sintua Ramayanti boru Saragi, Inang Yanti boru Saragi. Ke GKPS Ancol adalah Inang Sintua Nurlela boru Sinaga. Na pasiahon, marguru manaksihon GKPS Harapan Indah akan dimulai pada hari Minggu 12 Maret 2023. Untuk itu, diharapkan bagi jemaat yang memiliki anggota keluarga yang berumur lebih dari 20 tahun, dan belum angkat sidi dapat mendaftarkannya pada Sekretaris Jemaat GKPS Harapan Indah. Pembelajaran materi marguru ini akan dilaksanakan secara intensif selama 3 bulan dengan keseluruhan materi yang ada. Jadi humbani hita na adong niombahta na marumur 20 tahun boi ma idaftarhon hita ase boi sidea mandihuti marguru na manaksihon. Na pasapuluhkon, jadwal kegiatan Resort Cempaka Putih na parlobei Minggu 12 Maret, Rakor Resort dan PMJ di GKPS CP pukul 13 WIB. Yang Selasa 14 Maret, pengawasan Distrik 7, tempat di GKPS CP pukul 18 WIB. Sabtu 25 Maret, Sinode Resort CP pukul 9 pagi. Selamat ulang tahun ihatahon hanami humbani jemaat, ai ma Inang Dinaria boru Saragih, ai ma bani tanggal 28 Februari. Evelyn Ivana Atalia Saragih, ai ma borunta, bani tanggal 4 Maret 2023. Daftar na hadir bani sermon hadomuan boi itor hita bani wartanta. Na martugas bani Minggu 12 Maret 2023, ambilan ai ma Bapa Pendeta Raja Gresindo Sinaga, paragenda Bapak Sintua Jaris Denda Manik, doding Inang Sintua Nurlela Sinaga, tingting Inang CSY Priska Hutagalung, panggalang sada Bapak Sintua Sahat Simarmata, panggalang dua Inang Calon Syamas Astriani Silangit, pemerhati Bapak Sintua Hamonangan Purba, pemusik Elbert Butar-Butar, singer Inang Lydia Sipayung, pakon Inang Epi boru Turnip. Model ibadah E, kesaksian pujian PMJ. Sonai ma tingting banta bani sadari on. Terima kasih, Tuhan mamasu-masu. Horas ma hubanta haganup. Selamat Minggu Inang ma hubani nasiam, hubanta haganupan. Selamat datang ihatahon nami hubani pengurus wanita Resort Cempaka Putih. Sai pasu-pasu Tuhan Naibata ma tongtong pardalanan nasiam age holi pe na laho mulak tene. Nah, maningon anggo BDS on tene lang ibutuhkon, tapi pada satu ketika memang sangat dibutuhkan. Jadi ai do ambaen harap uhur nami, na dob i-share hanami hubani WA grup GKPS Harapan Indah, ai serap ibaca hita ma nami nai tene. Ase dong perbaikan hubani aha na laho idalankon BDS-ta, terlebih ma bani kuriata GKPS Harapan Indah on, ase ulang holi i pudian ni ari adong hal-hal na hurang enak hubanta waktu terjadi kejadian itu buat kita. Halani pasti do hita mandalani ai haganupan. Nah, bani WA grup ai adong do ijai hak dan kewajiban. Memang BDS on domma dokah terbentuk. Tapi walaupun hita domma mulai adong i jemaat on waktu berdiri gereja on, lah, mungkin lape botoh hita aha do sebenarni hak dan kewajiban sebagai BDS. Halani waktu bani sidang jemaat pe ai do bahat sukun-sukun. Anggo waktu bani sidang jemaat ai bahas hita, lang mungkin boi selesai dalam waktu sekejap. Halani anggo songon ididah hita adong do ibaen hanami sebetulni bani, boi idah hita jadi bahat do ijai. Jadi anggo boi namin, baen nasiam ma masukan hubani hanami BDS, ase boi lebih rinci ibaen hanami na perlu banta haganupan. Halani hubani pertanyaan-pertanyaan na muncul pe waktu ai, dong na mangkatahon, ibaen ma namin kartu nini, dong do kartu ni. Cuman kadang-kadang hal kecil do ai, anggo sungkun pe hita sada-sada, ija do sonani kartu ni ai. Ahu pe lang hubotoh ija, padahal domma ibagihon. Nah, paduahon, sadia do iuran na laho ibayar? Sadia do besar ni biaya pendaftaran? Jadi idah Arap uhur nami ase rap mangidah ma hita ijai ganupan, ase boi holi ididah nasiam ketika masalah itu datang ke kita, aha do na pantas hita dapotkon melalui BDS on. Dan ija do tempatni, domma dong ijai ganupan. Lang tarpatorang hanami ijon sonari halani maganjang tu holi ge, mungkin anggo rasa sahali pertemuan, misalnya baen pertemuan mambahas on, memang lang mungkin cukup, apalagi pada saat kebaktian begini. Ai do hansa na boi ihatahon nami sadari on, jadi untuk selanjutni mengenai keuangan BDS ase isampaihon bendahara nami ma. Ya, terima kasih tambahan. Jadi domma hubaen buku daftar jemaat i buku anggota BDS, total jemaat haganupan 45. Jadi anggo sihol ma hita mandaftar sadari on na lape mandaftar, sekaligus mambere uang pangkal pakon ni atap mambere iuran. Jadi arap uhur nami mulak gereja boi ma iserahkon. Alani domma hubaen bukuni lengkap. Jadi anggo saldonta sonari 11 juta sekian, ditambah pinjaman PMJ 5 juta, sekitar kurang lebih hampir 17 juta ma saldo ni BDS. Terima kasih. Ai ma mengenai BDS na boi ipadas nami sadari on. Terima kasih. Horas ma hubanta ganupan. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami tongtong hu Bamu Tuhan. Iiringi togu-togu Ham hanami ronsi das bani sadari on. Ibagas na malaksanahon ibadah hanami Tuhan, tarlobih bani ulang tahun inang GKPS pa-65 tahunkon. Ijon marondos hanami hu Bamu Tuhan. Ase tongon ma ipakei Ham hanami haganup inang ija pe hanami marianan. Ase tongon hanami Tuhan mangkorjahon horja niondoskon Ham hubani hanami. Sai tongtong homa pargogohi Ham hanami Tuhan mangkorjahon aha na domma ibere Ham manjadi tanggung jawab nami sebagai inang. Tuhan, bani sadari on pe mangelek hanami hu Bamu. Ase tongon ma hanami Tuhan gabe inang, inang na boi harohan ni malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga nami, malas ni uhur i tongah-tongah ni masyarakat, tarlobih inang harohan ni malas ni uhur i tongah-tongah ni jemaat GKPS ija pe hanami marianan. Tuhan, boi tumang tanggung jawab nami sebagai inang. Ibagas on Tuhan, pakei Ham ma hanami. Sorapkon Ham ma Tonduy-Mu na mapansing in Tuhan marhorja ibagas uhur nami marsada-sada. Ase gabe contoh hanami Tuhan. Ase gabe inang tongon hanami Tuhan. Ase boi hanami ianan ni bagei-bagei na tanggung jawab na roh hubani hanami. Mampuhon Ham hanami Tuhan, sai tongtong homa bere Ham kesehatan hubannami. On pe Tuhan, bani sadari on niondoskon hanami do homa ni hu Bamu on ma inang na laho padaskon ambilan tongkin nari hubani nami. Pargogohi Ham, bere Ham semangat, sonai age malas ni uhur hubani Tuhan. Ase das ma tongon hata-Mu in marhiteihon ni na ipadas ni inang siparambilan tongkin nari. Ronsi haganupan na marhorja ibagas sadari on Tuhan, age inang na mambasahon agenda, on pe Tuhan holong uhur-Mu. Sai tongtong ma tambahkon Ham pasu-pasu na marlobih-lobih hubani sidea ibagas keluargani, tarlobih pasu-pasu kesehatan Tuhan. Tuhan, sonai homa ni do martonggo hanami bani pekerjaan, kesehatan, bani haganup jemaat Tuhan, tarlobih GKPS Harapan Indah. Iondoskon hanami on hu Bamu Tuhan. Halani yakin dan porsaya do hanami Bapa, tongtong do Ham riap pakon hanami. Tongtong do Ham Tuhan na manjolom hanami gomos. On pe Tuhan marondos hanami hu Bamu, ase haganupan Tuhan parhorja ni kuria tarlobih i GKPS Harapan Indah on, sai tongtong tambah-tambahkon Ham pasu-pasu, tambahon Ham pasu-pasu kesehatan, parrajokian, sonai age pakorjaan ni sidea haganupan. Lang lupa homa ni hanami manonggohon anak-anak nami Tuhan, age anak nami na lagi studi, niombah nami na lagi mancari pekerjaan, mancari jodoh, on pe Tuhan tongtong do. Riap do hanami mangindohon haganupan ijon Tuhan, aha pe Tuhan na ihorjahon niombah nami. Baik sidea na marsikolah Tuhan, bere Ham ma hapentaran hubani sidea. Sonai do age homa ni niombah nami na lagi manorih pakorjaan. Holong ma uhurMu Tuhan, togu Ham sidea. Sai pajumpahkon Ham sidea bani horja na sosok bani kemampuanni. Tarlobih homa ni Tuhan niombah ni kuria nami on, na lagi mancari jodoh sidea Tuhan. Holong ma Ham Bapa, padonok Ham ma sidea bani jodohni, ase dapot malas ni uhur sidea Tuhan laho mandompakkon ari-ari ni goluhni. Secara khusus homa itonggohon hanami ijon niombah nami Tuhan, Andre Munte pakon Jirei boru Simaringga. On Tuhan anak kesayangan, anak na tarlobih butuh perhatian khusus humbani orang tua. Ibagas on Bapa, mangelek hanami hu Bamu. Lang iarusi hanami Tuhan, na sonaha pangahap ni sidea, na sonaha pemikiran ni sidea, na sonaha Tuhan beban ibagas uhur ni sidea. Mangelek hanami Tuhan, ase tongtong ma Ham Bapa marsora ibagas uhurni, ase tongtong sidea Tuhan semangat, ase tongtong sidea homa ni Tuhan marmalas ni uhur. Tuhan, das do tongon on, tongtong ipindo hanami setiap saat. Niombah nami na dua on Tuhan, ase holong uhurMu. Sada mujijat humbaMu Tuhan, luar biasa ma on iahapkon nasida. Mangelek hanami do Bapa, aha pe tambar na ipangan sidea Tuhan, aha pe na ilakuhon ni orang tua hubani sidea na dua. Mangarap hanami do Bapa, ase patapeihon Ham ma tanganMu na mapansing in i tongah-tongah ni uhur ni sidea, i atas simanjujung ni Tuhan, bere Ham mujijat, mujijat kesehatan, kesembuhan, ase sada hanami ijon, laho mamuji pasangaphon goranMu. Sonai do homa ni Tuhan bani orang tua nami, orang tua na domma lansia Tuhan, ase holong uhurMu. Pargogohi Ham sidea Bapa, bere Ham sidea kesehatan, bere Ham sidea malas ni uhur tongtong na humbaMu Tuhan. Pargogohi Ham sidea Bapa bani hatuaonni. Holong uhurMu Tuhan, iondoskon hanami do sidea hu Bamu haganupan. Parlobei ijon ipangindohon hanami, Inang Mariana Tarigan, simatua ni porhanger nami Harapan Indah. Sintua Antarina boru Damanik, tutua ni Depis, inang humbani inang sintua Donna, inang humbani siamas Jelita, inang humbani Bapa John Berry, inang Asina boru Siahaan ompung ni Samuel. On pe Tuhan, ibagas usia indah ni sidea, holong uhurMu Bapa. Sai tambahkon Ham pasu-pasu i tongah-tongah ni keluargani. Ase tongtong homa sidea marmalas ni uhur Tuhan, tarlobih bani na mandalani goluh ni sidea siganup ari. Sai bere Ham kesehatan hubani sidea Bapa. Anggo ibagas na boritan sidea holong uhurMu, segala na tambar na ipangan ni sidea gabe pamalum na boritni. Lang lupa homa hanami manonggohon niombah ni kuria Tuhan, on ma niombah Roland Purba. On pe Tuhan holong uhurMu, ibagas pemulihan ia pargogohi Ham ma Tuhan ia. Tambar na ipanganni gabe pamalum na borit bani angkulani. Ronsi homa ni on pe Tuhan, kakak ni hasoman nami, on ma inang Priska boru Hutagalung. On pe Bapa iondoskon hanami do on hu Bamu. Ase Ham ma na tongtong Tuhan manramoti, mambere gogoh, mambere hamaluman ibagas parnaboritanni. Sonai do age niombah ni kuria, na lagi marantau Tuhan, na lagi markuliah ibani huta na daoh. On ma songon niombah ni guru kuria nami, Eben Sinaga, Luki Sinaga, Indah Sinaga dohot Dea, Samuel Damanik dohot niombah nami, John Welly Pandapotan na lagi markuliah dohot Oliviando Tondang na lagi marantau ibani huta na daoh. Tuhan, seng dong boi jaga hanami on sada persada pe. Tapi yakin dan percaya do hanami, Tuhan, lebih dope ope halakan on mandapatkon na madear, anggo Ham do mangkasomani sidea. Porsaya do hanami, Tuhan, jolom Ham do sidea, pasingat Ham sidea bani segala kelakuanni, hasomani Ham sidea, Bapa. Tongtong pasingat Ham sidea bani segala horja na salah ilakuhon sidea, ase tongtong ma sidea, Tuhan, mangingat na madear, ija pe sidea marianan, age daoh sidea humbani hanami orang tuani. On pe homani, Tuhan, marondos do hanami hu Bamu, ase bani kesehatan ni pendeta fulltimer nami, Pendeta Richard Siboro, Pendeta Raja Sinaga, pakon PW Inang Lesnaria, boru Damanik, pakon haganup keluarga ni sidea pe ondoskon hanami do hu Bamu. Tuhan, buei tumang tanggung jawab ni sidea, na hujai hujon sidea melayani hanami haganupan jemaat, Bapa. On pe, Tuhan, holong uhurMu, ase Ham ma tongtong na mambere kesehatan, mambere malas ni uhur, Tuhan, tarlobih i tongah-tongah ni keluarga ni pendeta nami on pakon ni PW nami. Sai tambahkon Ham pasu-pasuMu, Tuhan, bani sidea, tarlobih bani Pendeta Raja pakon inang Pendeta Yenni boru Purba, Tuhan. Aha na ipindo ibagas uhur ni sidea, mangharap hu Bamu do hansa hanami, ase halani Ham dasa na boi pasaut sura-sura ni hanami jolma i dunia on. Bapa, sonai do age parhorja ni kuria. On ma songon porhanger, sintua, CST dohot CSC, ase tongtong ma sidea mamberehon dirini pakon uhurni tarlobih malayani hanami. Halani, Tuhan, tanggung jawab na domma ibere Ham hubani sidea, na domma ijalo sidea, ase homani, Tuhan, tongon-tongon ihorjahon sidea songon na hinarosuhkon ni uhurMu. Ase ipasada ma tongon, Tuhan, paruhuran, sonai age cara pekerjaan ni sidea ibani gareja on. Ase terbentuk tongon hanami, Tuhan, jemaat yang punya kasih, kasih na humbani Tuhan, hasadaon ni uhur tanpa dong na legan-na legan ibagas uhur nami. Ase tongon ma, Tuhan, iberehon sidea uhurni. Ase lambin tambah hanami, Tuhan, tambah mangarusi, mambotoh aha na hinarosuhkon ni uhurMu na laho sidalankhonon nami. Sonai homani, Tuhan, iondoskon hanami do bani songon pembangunan ni gereja nami on. Na dong ope, Tuhan, tanggung jawab utang gereja nami on bani hasoman na domma ijalo hanami. Tuhan, mangelek hanami, pargogohi Ham hanami. Sai tambahkon Ham berkat i tongah-tongah ni gereja nami on, Tuhan, ase mampu hanami manlunasi tanggung jawab utang gereja nami. Sai lambin tambah ma tongon pasu-pasu bani kuria on haganupan, Tuhan, ase lambin marmalas ni uhur hanami mamberehkon sebagian na domma ibere Ham pasu-pasu i tongah-tongah ni keluarga nami. Sonai homani do, Tuhan, itonggohon hanami segala program tiap seksi, haganupan seksi inang, seksi bapa, seksi sikolah minggu, haganupan on pe iondoskon hanami do hu Bamu. Ase tongon ma on, Tuhan, mardalan, mardalan ibagas na dear dan terencana, ase lambin maju haganupan seksi, Bapa. Holong uhurMu, Tuhan, iondoskon hanami do on haganupan hu Bamu. Lang lupa homani hanami manonggohon negara nami, Tuhan. Songon pe Bapa Presiden nami Joko Widodo, on pe, Tuhan, sai holong uhurMu, sai tambahkon Ham ma kesehatan. Sonai homani, Tuhan, ase boi ipimpin negara nami. Tarlobih, Tuhan, ipangindohon hanami, ase tongon ma hanami setiap gereja mendapat pengakuan humbani pemerintahan. Ase dapot tongon, Tuhan, segala proses pembangunan gereja nami, songon surat menyurat atap aha pe na iporluhon ibagasan on. Haganupan on, Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu. Halani yakin dan percaya do hanami, Bapa, Ham do na boi mambere aha pe na ipindo ni uhur nami. Ibagasan on, Tuhan, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Tarpuji tarmulia ma Ham, Tuhan, bani sab dunia on, tarlobih i tongah-tongah ni keluarga nami. Bani acara haganupan sadari on iondoskon hanami hu Bamu. Mardalan ma on ibagas na torsa, ibagas na damei, ibagas malas ni uhur. Sukacita ma tongon dapot hanami jemaat ni tarlobih GKPS Harapan Indah. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on, marhitei AnakMu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Mandoding ma hita. Paima ijalo hita hata ni Naibata, na nibobanhon ni Inang Rosdiana boru Turnip, puji hita Tuhanta marhitei doding, Firman-Mu Pelita Bagi Kakiku, dodingkon hita holi dua hali. Serahkan hatimu kepada Tuhan. Kita satu dalam doa. Tidak berkesudahan kasih setia Tuhan Rahmat-Mu selalu baru tiap hari, berlimpah-limpah di dalam kehidupan kami, Tuhan. Dan pada saat ini kami ada di rumah Tuhan, beribadah, memuji, menyembah Engkau, Tuhan. Biarlah puji-pujian kami sampai kepada-Mu, sembah kami sampai kepada-Mu, Tuhan, menjadi persembahan yang harum pada siang hari ini untuk menyenangkan hati Tuhan. Sebentar kami akan mendengarkan firman Allah. Banyak yang Tuhan sampaikan kepada kami lewat firman-Mu. Banyak yang Tuhan katakan kepada kami lewat firman-Mu, Tuhan. Firman-Mu hidup dan berkuasa, mengubah arah hidup kami. Dan kami percaya Engkau senantiasa menopang kami, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Berkati hati kami, berkati pendengaran kami, dan urapi kami semua. Kami alaskan doa kami hanya di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Baik, Bapak Inang, kita bersukacita saat ini, ya. Dan saya berterima kasih kepada Inang Ketua, Sintua Fridona Tondang, untuk memilih saya boleh ada di tempat ini. Untuk bisa melayani hari ini, ini adalah hal terindah dalam hidup saya. Kita bersyukur kepada Tuhan, ya. Sejauh ini Tuhan sudah memelihara kita, melindungi kita, dan kita ada di rumah Tuhan. Semuanya karena iman kita. Jadi, sesuai dengan perikop kita hari ini, mari kita baca ambilan bahasa Simalungun yang diambil dari Roma 4 ayat 1 sampai 5, kemudian ayat 13 sampai dengan 17. Kita baca secara responsoria dan saya akan membaca ayat 1. Sudah siap, ya? Demikian firman Tuhan. Jadi aha ma hatahononta na dapot si Abraham, ompungta ai mangihuthon pangidangon? Ayat 2. Aha do na hinatahon ni surat in? Na porsaya do si Abraham bani Naibata, gabe ai ma ihira hapintoronni. Bani halak na so marhorja, tapi na porsaya bani sipintori halak na jahat in, haporsayaonni ai do ihira gabe hapintoranni. Ai ambit sihorjahon titah in do gabe sipanean, seng marguna be haporsayaon in, anjaha seng be asi bagabagani in. Ase humbani haporsayaonni i do in, ase maronjolan bani idop ni uhur, totap bagabaga in bani haganup ginomparni, seng pitah bani na humbani sipartitah, tapi dihut do bani na porsaya songon si Abraham, ia do bapa ni hita haganup. Baik, saya bacakan dalam bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan. Jadi apakah akan kita katakan tentang Abraham, bapa leluhur jasmani kita? Sebab jikalau Abraham dibenarkan karena perbuatannya, maka ia beroleh dasar untuk bermegah, tetapi tidak di hadapan Allah. Sebab apakah dikatakan nas Kitab Suci, "Lalu percayalah Abraham kepada Tuhan, dan Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran." Kalau ada orang yang bekerja, upahnya tidak diperhitungkan sebagai hadiah, tetapi sebagai haknya. Tetapi kalau ada orang yang tidak bekerja, namun percaya kepada Dia yang membenarkan orang durhaka, imannya diperhitungkan menjadi kebenaran. Ke-13, sebab bukan karena hukum Taurat telah diberikan janji kepada Abraham dan keturunannya bahwa ia akan memiliki dunia, tetapi karena kebenaran berdasarkan iman. Sebab jika mereka yang mengharapkan dari hukum Taurat, mereka menerima bagian yang dijanjikan Allah, maka sia-sialah iman dan batallah janji itu. Karena hukum Taurat membangkitkan murka, tetapi di mana tidak ada hukum Taurat, di situ juga tidak ada pelanggaran. Karena itulah kebenaran berdasarkan iman, supaya mereka merupakan kasih karunia, sehingga janji itu berlaku bagi semua keturunan Abraham. Bukan hanya bagi mereka yang hidup dari hukum Taurat, tetapi juga bagi mereka yang hidup dari iman Abraham. Abraham adalah bapa kita semua. Seperti ada tertulis, "Engkau telah Kutetapkan menjadi bapa dan bangsa-bangsa di hadapan Allah yang kepadanya ia percaya, yaitu Allah yang menghidupkan orang mati dan yang menjadikan dengan firman-Nya apa yang tidak ada menjadi ada." Indah sekali firman Tuhan kita siang hari ini. Tuhan mengajar dan mendidik kita supaya kita semua perilaku, dari perkataan, dari sikap. Jadi baik. Nah, indah sekali firman hari ini. Kitab Roma ini ditulis oleh Paulus dan ditujukan kepada jemaat yang ada di Roma pada zaman itu. Tujuannya untuk memuridkan bangsa Roma, jemaat Roma pada saat itu, karena di mana pada zaman itu ada pertikaian antara orang Yahudi dan non-Yahudi. Nah, jadi orang Yahudi itu mengakui bahwa hukum Taurat mendatangkan keselamatan. Non-Yahudi mengakui bahwa Yesus Kristuslah Tuhan dan Juru Selamat yang bisa menyelamatkan manusia. Nah, jadi kita mau kenal dengan Tuhan Yesus melalui iman. Di sini tadi perikop kita, Abraham dibenarkan karena iman. Kita melihat bahwa orang non-Yahudi itu mengakui hukum Taurat. Tapi Tuhan Maha melihat, Tuhan rindu jemaat di Roma diselamatkan. Ya, makanya mengutus rasul ke Roma. Jadi pada saat ini, Bapak Inang, itu juga Tuhan ingin kita, rindu kita diselamatkan semua. Oleh karena kenapa menarik dengan Abraham ini? Semua kita yang di sini sudah pernah membaca, bahkan mendengar siapa itu Abraham. Ya. Kenapa imannya dibenarkan? Kenapa Tuhan membenarkan imannya Abraham? Kita mau tahu apa latar belakang yang dilakukan oleh Abraham sehingga imannya dia dibenarkan. Dan sampai saat ini viral kalau Abraham adalah bapa dari segala bangsa. Jadi kita mau lihat berangkat dari tanah kelahiran daripada Abraham. Ya. Jadi sekali lagi, karena ketaatan oleh Abraham sehingga imannya dibenarkan. Karena ketaatan, ya, karena ketaatan sehingga imannya dibenarkan. Abraham dulu bernama Abram. Karena kelahirannya Ur Kasdim. Tuhan berfirman kepada Abraham, "Abraham, pergilah ke satu tempat yang akan Kutunjukkan kepadamu. Pergilah ke satu tempat." Di situ kita melihat imannya Abraham. Abraham tidak bilang, "Tuhan, di mana itu? Ah, akan membawa keluargaku, kami naik apa, makan apa di jalan, menginap di mana. Gitu. Abraham nggak ngomong gitu, tapi dia taat. Taat. Sehingga imannya dibenarkan oleh Tuhan. Dia taat. Dia tidak menggerutu, dia tidak bertanya. Taat. Kemudian Abraham berangkat. Abraham berangkat, sekian lama di perjalanan, dan tiba di tanah Kanaan, tanah perjanjian. Jadi, selama saya baca firman ini, bukan hanya imannya Abraham yang kita mau tiru. Bukan hanya iman Abraham, tapi juga sikapnya Abraham. Begitu dia sampai, singkat ya, begitu dia sampai di tanah Kanaan, tanah perjanjian, Tuhan berfirman di sana, Abraham, Tuhan membawa dia ke satu tempat. Abraham, dari tempat engkau berdiri, pandanglah timur, barat, utara, dan selatan. Sejauh mata memandang, ini semua akan Kuberikan kepadamu, kata Tuhan, dan kepada keturunanmu. Luar biasa, ya. Tapi Abraham bilang, Tuhan, semua ini nanti akan Kuwariskan kepada hambaku Eliezer, karena Engkau tidak memberi aku keturunan. Itu jawab Abraham. Dan satu hal yang kita mau tiru dari sikap Abraham ini, ketika Tuhan melimpahkan seluruh tanah Kanaan, tanah perjanjian, Abraham nggak langsung naik kuping ya, ih, enak banget hidup gue. Nggak kayak gitu, nggak kayak zaman sekarang. Iya kan? Enak banget hidup gue. Ini semua harta gue. Iya ampun, luar biasa. Nah, nggak naik kupingnya. Nah, itulah gambaran manusia zaman sekarang. Ketika Tuhan percayakan kepada kita, ada mobil, ada harta, pendidikan, anak baik-baik, ada jabatan, semuanya indah. Jangan merajalela. Ya. Itu yang kita ambil dari sikap Abraham. Ya. Jangan sombong. Jangan sombong. Itu aja. Jangan sombong. Ketahui kalau itu hanya sementara. Ya. Abraham sadar kalau hidupnya Abraham sementara. Dia tidak sombong. Dia tidak angkuh, dia tidak gagah-gagah, ini loh, aku loh. Nggak kayak gitu Abraham. Ya, dia tetap merendahkan diri. Setiap Tuhan berfirman kepada Abraham, "Ya Tuhan, ya Tuhan." Nah, itu hati yang tunduk kepada Tuhan. Hati yang tunduk kepada Tuhan. Jadi, nah, Tuhan izinkan kita misalnya memperoleh apa pun yang ada pada kita. Ya, jangan menjadi angkuh, jangan sombong. Ingat pesan Abraham ini, ingat sikapnya Abraham ini. Ya, nikmati semua kehidupan ini dalam Tuhan. Saya sangat terpesona ini, membaca ini, ya Tuhan. Aku melihat temanku baru punya ini, udah. Jangan, ya. Nggak penting. Iya, nggak penting. Jadi, tanpa kita bercerita, ih, aku gini loh, aku gini. Nggak usah. Nggak usah bercerita. Karakter kita akan menunjukkan siapa kita. Iya. Akan dibaca orang. Jadilah teladan. Saya sering berkata sama anak-anak saya di rumah. Bukan karena bapaknya meninggal ya, makanya pada rendah hati, bukan. Tapi saya menanamkan satu etika di dalam mereka. Jangan banyak bicara di mana pun. Jangan berkata A, B, C, D. Jangan. Tidak usah, karena karakter kita akan menunjukkan siapa kita. Ya. Jadi kasih Tuhan akan nyata di dalam setiap kehidupan kita dengan nyata yang bisa dibaca orang. Ya kan? Bisa dilihat orang, oh, dia begini, dia begini. Iya. Jadi sepanjang kita tidak ada iri hati, dengki, ya, jangan pelihara itu. Itu tidak berkenan di hati Tuhan. Setiap kita mau benci kepada orang, terus ingat Tuhan. Ya, benci banget, ditunjukkan gini-gini kan kalau di gereja, orang itu. Ya, Tuhan tidak berkenan dengan orang sombong. Ya. Jadi firman Tuhan ini, Abraham ini mengoreksi saya juga. Saya benar-benar dikoreksi oleh sikap Abraham. Ketika setanah Kanaan Tuhan limpahkan di Abraham, apapun bisa dia lakukan, ya kan? Apapun, tolong ini, tolong ini, bisa. Hartanya banyak melimpah seluruh tanah Kanaan seperjanjian, tanah perjanjian. Tapi dia tidak. Nah, itulah yang akan kita imani saat ini. Ya. Jadi kembali kita kepada Abraham. Ya. Ya, Abraham ini memang imannya benar-benar teruji. Ya. Teruji imannya. Nah, ketika dia udah umur 75 tahun, Tuhan juga belum mengaruniakan anak kepada dia, Ishak. Belum. Nah, jadi lama dia tunggu-tunggu. Lama. Sampai umur 100 tahun baru Abraham punya anak, Ishak. Dan Sarah 90 tahun. Bayangin. Aku aja mau 60 udah nenek-nenek banget, apalagi yang udah 90. Hah? Bagaimana mungkin ya 90 tahun? Tapi bagi mungkin tidak ada yang tidak mungkin. Ya, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Semua bisa terjadi. Apapun bisa terjadi. Ya. Nah, imannya Abraham teruji lagi. Ketika Ishak lahir, persembahkan anakmu. Nah, kata Tuhan gitu, Tuhan berfirman, persembahkan anakmu. Apa kata Abraham? Ya Tuhan, dilakukan, dibawa anaknya ke Gunung Moria. Nah, sampai di sana Tuhan nyatakan mujizat kasihnya kepada Abraham. Itu tidak jadi. Ya. Nah, jadi yang dipikir kita kan, aduh, gila nasibnya Abraham. Tapi bagi Tuhan, ampun, semuanya bisa terjadi dengan baik. Jadi, kita boleh imani bahwa di hidup kita pun akan terjadi mujizat. Amin. Iya, akan terjadi mujizat di hidup kita. Nah, jadi salah satu bukti iman kita sekarang ini, kita datang ke gereja, ya kan? Itu bukti iman, beriman kepada Tuhan, kan? Ya, kita datang ke gereja. Nah, tujuanmu apa datang ke gereja? Tadi kan imanmu datang memiliki iman kepada Tuhan bahwa saya punya Tuhan Yesus Juru Selamat saya. Tujuanmu apa datang ke gereja? Iya. Tujuan kita datang ke gereja untuk berkumpul memuji Tuhan dan pastikan kau dapat hadirat Tuhan. Rasakan hadirat Tuhan. Jangan pulang sia-sia. Nah, udah beribadah, ngeliatin temannya doang. Lah, dia mah gitu, dia mah gitu. Jangan. Jangan ngeliatin kiri kanan. Fokus hatimu kepada Tuhan. Fokuskan hatimu kepada Tuhan. Rasakan hadirat Tuhan lewat ibadah. Ya, makanya jangan lihat kiri kanan. Tapi bukan berarti juga kita sombong. Ya. Nah, orang-orang yang dibaharui oleh Tuhan imannya akan berubah karakternya sesuai dengan firman Tuhan. Sesuai dengan firman Tuhan, bukan sesuai dengan keinginan, tapi sesuai dengan firman Tuhan. Nah, saya mau bilang sama ibu-ibu, inang semua, ya, salut, salut saya. Saya di rumah lihat foto-fotonya, luar biasa semuanya. Tuhan memberkati kita semua inang di gereja ini. Semoga imannya teguh dan lakukan semuanya dengan baik untuk kemuliaan Tuhan. Kita lakukan untuk kemuliaan Tuhan dan Tuhan akan bekerja di hidup kita masing-masing. Asal jangan sombong kayak tadi. Merendahkan hati. Merendahkan hati. Ya Tuhan, kayak Abraham gitu. Setiap dipanggil Tuhan, "Abraham," "Ya Tuhan." Itu mengungkapkan kerendahan hati Abraham. Ya, puji Tuhan. Dengan suasana ini, ya, minggu kemarin belum ada. Ini sekarang ada. Ya, indah. Indah, keindahan ini membawa kita semakin jauh menikmati hadirat Tuhan. Ya. Semakin jauh. Jadi, selama beribadah di sini, ya, saya benar-benar merasakan satu sentuhan Tuhan. Kenapa saya berkata begitu? Di gereja ini tidak banyak pernak-pernik, hiasan ini, gambar ini, gambar itu. Ini hanya salib. Salib ini adalah Tuhan kita. Simbol dari kekristenan kita. Juru selamat kita. Oh ya Tuhan, terima kasih. Setiap saya duduk di situ, di bangku, pasti saya terima kasih Tuhan. Benar-benar menemukan hadirat Tuhan. Jadi saya pun mengajak semua inang, semua kita menemukan hadirat Tuhan. Jangan sampai pulang tanpa hadirat Tuhan. Ya. Kalau kita udah hadirat Tuhan, rasakan indahnya hadirat Tuhan. Kita tidak melupakan ini di mana pun kita berada. Dan selalu rendah hati. Kasih. Kita tetap bersyukur dan bersyukur kepada, ya, di apa pun yang terjadi di hidup kita saat ini, seandainya ada masalah. Masalah nggak apa-apa ada, memang harus ada masalah supaya kelihatan kemurnian iman kita. Ujian itu biarkan ada, tapi jalani. Jalani jangan dengan sendiri. Kenapa kita kadang-kadang ciut ketika masalah datang? Nah, karena kita menganggap masalah kita lebih besar dari Tuhan. Nah, kita menganggap masalah lebih besar dari Tuhan. Yang kedua, kita nggak langsung melibatkan Tuhan. Misalnya lagi sakit, ya ampun sakit, lupa dengan Tuhan. Padahal Tuhan sanggup menyembuhkan, sanggup memulihkan, sanggup melakukan apa pun yang kita butuhkan. Ya, Tuhan sanggup. Nah, itulah. Jadi ada masalah itu untuk menguji, memurnikan iman kita sampai di mana kita, sampai di mana iman kita, sedalam apa iman kita kepada Tuhan. Nah, Bapak Inang, tadi pagi saya mau ke gereja, saya nggak makan nasi. Nggak makan nasi karena saya pikir habis ibadah nanti kita dapat makan. Tapi saya bikin teh. Ada teh dari termos, ada gula, ada sariwangi. Saya mau tanya, enak nggak? Ada gula, ada teh, ada sariwangi. Enak nggak? Tuh, Inang Asriani, diaduk dulu katanya gitu. Kalau saya bilang, saya juga bilang nggak enak. Kenapa saya bilang nggak enak? Karena belum diaduk. Ya kan? Belum diaduk. Kalau udah diaduk, baru terasa hasilnya dia manis. Nah, demikian dengan hidup kita. Hidup kita. Iya kan ada masalah. Masalah itu digoncang kehidupan kita. Kadang-kadang iman kita pun digoncang supaya lemah. Tapi bertahanlah. Di ujung perjuanganmu, Tuhan sudah menyediakan yang terbaik buat kita. Kita saat jalan nggak ada, Tuhan buka jalan. Ketika kita menghadapi jalan buntu, Tuhan juga buka jalan. Ya. Nah, sedikit saya punya kesaksian tentang hidup saya. Ya. Jangan bosan ya. Jadi Bapak Riris ini meninggal tahun 2005. Dia meninggalkan putrinya tiga, coba, anaknya tiga. Tega amat gitu kan. Iya. Tega amat ya, jahat. Oh. Tega. Agape itu ditinggalkan kelas 1 SD, 5 tahun. Agape. Depi itu kelas 6 SD. Riris kelas 1 SMA. Ya kan? Nah, luar biasa pergumulannya ya kan, Bapak Inang. Saya menjalani ini ya. Alangkah pahitnya. Air mata demi air mata. Saya disepelekan orang udah kenyang, kan? Diremehkan orang udah kenyang. Nggak dianggap orang sudah kenyang. Orang sebelah mata melihat janda, coba. Itulah cirinya orang Batak. Sebelah mata memandang orang janda. Tapi saya nggak lemah di situ. Saya nangis kepada Tuhan. "Tuhan, kenapa Kau ambil suamiku?" Saya bilang gitu. "Kenapa terjadi ini? Kenapa terjadi?" Jadi apa? Aku nangis tiap hari. Tapi Tuhan nggak pernah bilang sama aku, "Ih, nangis melulu, cengeng." Tuhan nggak bilang gitu. Iya, Tuhan nggak bilang gitu. Iya, aku akan menghapus air matamu. Jadi anak-anak ini besar, besar, sama. Ini kalau dibukukan, buku tulis yang 100 lembar, penuh. Iya, penuh. Dan setiap kata harus ada air mata. Yang kerjanya nangis melulu. Tapi Tuhan nggak bilang, "Ih, kamu cengeng, kamu nangis." Tuhan nggak bilang gitu. Ya. Perlahan-lahan. Seiring dengan berjalannya waktu, kita kuliah, kuliah sampai ke luar negeri, pun kuliah, itulah balasan Tuhan. Itu perbuatan Tuhan, bukan perbuatan saya. Jadi saya membanggakan, saya bangga kepada diri saya, bukan bangga kepada diri saya. Saya nggak bangga kepada diri saya, tapi saya bangga punya Tuhan Yesus yang saya. Iya. Sekarang anak-anak udah kerja. Jadi Bapak Inang, bukan sampai di situ perjuangannya. Masih banyak, tetap banyak. Hah? Nggak sampai di situ perjuangannya. Kita terus, ih, mana lah aku ini. Pernah saya sakit, pesan-pesan sama mereka, "Ini ya, gini ya, gini." Jadi Tuhan izinkan saya mengalami semua tekanan batin, penderitaan, sama sepelean orang. Tunduk kepada saya. Tuhan punya kekuatan buat aku, beri kekuatan. Sanggup menghibur aku. Tuhan sanggup mencukupkan aku. Tuhan sanggup mengubah keadaan ini. Dengan kita sama jalan keluar, buntu. Curhatlah sama Tuhan. Amin. Curhat sama Tuhan, pasti ada solusi. Solusi yang terbaik lagi, coba. Solusi yang terbaik Tuhan berikan kepada kita. Gereja di sana. Ini tahun kedua saya di sini beribadah. Tahun kedua, sebenarnya tahun 1999, kumpulan Simalungun itu sudah terbentuk. Aku ingat jelas karena kumpulan kita Agape itu lahir Agustus, 1 Agustus tahun 1999. Kumpulan kita sudah ke rumah Mama Holi. Itu yang aku ingat. Jadi tahun 2000 terbitlah buku Anggaran. Ya, ada bukunya. Jadi tahun 2000 ya. Nah, Bapak Riris waktu itu sekretaris pertama. Nah, saya ingat, oh, luar biasa. Jadi sepanjang ini ke sini kita berjalan. Nah, sepanjang semua yang di kumpulan Simalungun yang ada di GKPS pasti kenal kehidupan saya bagaimana. Pergumulan saya, bebannya, aduh, luar biasa ambruk. Luar biasa ambruk. Ya. Apa, Bapak Inang? Nggak hanya ngomong gitu. Nggak kayak gitu. Tapi sampai saat ini dilakukannya. Sampai saat ini, saya dua kali hari, karena saya usahanya di rumah, jadi saya bisa di rumah, dua kali satu hari saya menutup pintu kamar. Nah, saya akan berdoa di kamar. Jalan keluar. Itu bukti iman kita kepada Tuhan, kita berserah kepada Tuhan. Jadi dua kali sehari. Kayak di kami dulu ada di sana kan, ada pujian. Muji dulu, memuji, mengagungkan Tuhan dulu. Jangan lagu pengharapan aja langsung. Jangan. Kita memuji dulu. Ya, Engkau mulia. Ya. Puji dulu Dia, puji. Puji Dia, sembah Dia. Tuhan, baru kita doa. Minta ini, mohon ini, Tuhan, mohon ini. Jadi ketika kami di sana beribadah, pernah ada satu acara kayak seminar gitu. Di akhir acara kami kan gabung ya, Cina, Jawa, Batak, Manado gitu. Jadi di akhir acara saya bertanya gini sama Cina, apa yang terpenting dalam hidup saya? Apa yang terpenting dalam hidup saat ini? Ada yang bisa jawab nggak? Nah, jadi di sana saya tanya satu opung, mbah orang Jawa. "Bu, apa yang terpenting dalam hidupmu saat ini, Bu?" Dia tunjuk tangan. "Ya, saya mau panjang umur, sehat, dan semua keturunan saya diberkati Tuhan. Suami saya diberkati Tuhan. Semuanya dalam keadaan baik. Ekonomi saya dicukupkan Tuhan, keuangan saya dicukupkan Tuhan, anak saya semua bahagia." Itu jawaban opung. Kemudian saya bertanya sama Eda, "Apa keinginanmu saat ini? Apa yang terpenting dalam hidupmu saat ini?" Dia jawab, "Saya ingin bahagia di rumah tangga saya, suami saya ingin terus dalam pekerjaan itu, supaya kehidupan kami layak, anakku semua berhasil, ekonomi kami cukup, pengen punya rumah, pengen punya mobil." Baik. Kemudian saya bertanya sama pemuda, "Mas, apa yang kamu inginkan saat ini?" "Oh, Bu, saya pengen sukses dalam karir dan ingin menikah." Semua itu benar. Benar kan? Benar, tapi apanya dulu? Iya kan? Nah, semua itu benar. Tapi saya mau bilang, saya, kalau ibu, bapak inang nanya saya, yang terpenting dalam hidup ini, melihara iman. Iman. Ya, Abraham. Saya akan memelihara iman. Iman. Saya akan mempertahankan iman saya kapan pun, di saat apa pun, dalam keadaan apa pun. Ya kan? Mempertahankan iman. Jadi tadi yang saya tanya itu semua, hanya memikirkan haknya, memikirkan bagiannya. Ya, aku pengen ini loh, pengen ini, pengen itu, pengen ini, saya pengen bahagia, panjang umur, suami istri, anak-anak bahagia semua. Itu yang dia inginkan. Tapi yang lupa satu hal yang saya bilang tadi, lupa kalau nomor satu itu adalah iman. Tuhan nomor satu. Bagian kita aja yang kita pikirkan. Inilah, itulah, itulah, inilah. Bagian Tuhan nggak dipikirkan. Ya, tapi yang penting daripada segala itu adalah bagian Tuhan. Bagian Tuhan. Ya, kalau Tuhan udah benar-benar ini memberkati. Ya. Ketika saya menangis di kaki Tuhan, bukan saya menangis karena penderitaan saya selama Bapak Riris meninggal 18 tahun. Bukan. Tapi saya merasakan dahsyatnya pertolongan Tuhan di dalam hidup saya. Ya, betapa dahsyatnya pertolongan Tuhan di dalam hidup Bapak Inang semua. Kita nggak ada yang bisa lepas dari Tuhan. Apa pun yang terjadi, kita nggak bisa lepas dari Tuhan. Seperti imannya Abraham ini. Ya. Pada saat apa pun dia, di mana pun dia, dia tetap rendah hati di hadapan Tuhan. Ya. Pada saat apapun, dimanapun, apapun yang kita rasakan, dalam air mata, dalam sakit penyakit, ya, Tuhan sanggup mencurahkan mujizatnya di tengah-tengah kita semua. Tergantung kita bagaimana kita mintanya, ya. Bukan aku bilang aku orang benar, tapi memang hanya Tuhan. Sejak kami, Bapak Rais meninggal ini, keluarga Damanik nggak ada satu pun yang dekat. Takut diminta uangnya. Iya. Takut semua. Menjauh semuanya, dasar dalam hatiku. Di dalam kesakitan itu, di dalam kebuntuan itu, saya nggak berhenti. Saya datang, ada tempat mengadu saya. Tempat mengadu, tempat curhat saya, yaitu Tuhan. Seperti saya bilang tadi, lakukan ya. Kan? Apalagi di zaman sekarang ini ya. Kalau kita baca-baca, nanti tahun 2023 akan terjadi ini, akan terjadi itu. Ya. Jangan dengarkan apa kata dunia, tapi dengarkan apa kata Tuhan. Amin. Dengarkan apa kata Tuhan. Di dalam Tuhan ada kepastian. Iya. Dalam Tuhan ada kepastian. Jadi nggak dengar-dengar di media sosial, begini loh, begini loh. Ya, sementara kita takut kan, ada peramal-peramal gitu kan. Nah, meramalkan nanti Indonesia akan lenyap. Gitu. Tapi jangan dengarkan apa kata manusia. Dengarkan apa kata Tuhan. Tuhan yang punya kok semuanya. Tuhan sanggup melakukan apapun sesuai dengan iman kita. Ya. Jadi saya percaya, berulang kali saya saksikan ini. Baik sama anak-anak saya. Mama berdoa ya. Memang hanya itu yang bisa aku lakukan. Gak ada yang lain. Nah, keluarga Damanik ini semua pun satu pun gak ada yang bisa diharapkan. Udah sekarang baru mencari. Mama Riris, Mama Riris, Depi, Agape. Udah gitu sekarang. Terbalik kan? Ya. Nggak ada yang diingat. Tapi karena Tuhan, kita pun mengampuni mereka. Ya kan? Nggak ada dendam. Kita berusaha mendekatkan diri juga. Lakukan yang terbaik supaya dia tahu. Nah, kalau kita itu berangkat dari kasih. Tunjukkan kalau kita udah punya kasih. Tunjukkan kalau kita bisa mengampuni orang. Jangan dendam. Nah, demikian pun untuk Inang hari ini. Tadi dia bilang usia 63 tahun ya. 25. 65 itu umur manusia. Udah tua ya. Udah ada goresan-goresan halus, kerutan-kerutan tipis gitu. Tahukah Bapak Inang, orang yang sudah diubahkan oleh Tuhan, pasti ada perubahan. Ada perubahan. Apa itu perubahannya? Sorot mata yang lembut, kan? Sikap yang manis, tutur kata yang baik, bicara yang baik. Ya, itu tanda-tanda orang yang sudah diubahkan oleh Tuhan. Kita ini udah di dalam gereja, berubahlah sesuai dengan keinginan Tuhan. Ya, berubah sesuai dengan keinginan Tuhan, jangan sesuai dengan keinginan kita, sesuai dengan keinginan Tuhan. Nah, itu perlu diingat. Oh, sebagai orang yang sudah melayani, contohnya gitu kan, oh, harus ada perubahan, jangan sama. Ya. Jadi juga sebagai majelis di sini tunjukkan rasa sayang kepada jemaat. Kita tidak boleh, apa namanya, berdiri sendiri. Ada penatua, ada sintua, syamas, semua, dan harus ada jemaatnya. Hah? Iya kan? Ada jemaat tapi nggak ada penatua, sama juga. Jadi kita ini saling membutuhkan. Amin. Iya, kita saling membutuhkan. Jadi saling menghargai. Kita saling menghargai karena kita saling membutuhkan. Untuk inang semua. Ada peran inang yang saya ambil dari perikop ini ada tiga. Ya, apa itu? Tiga, peran di dalam gereja. Kedua, peran di dalam rumah tangga. Yang ketiga, peran di lingkungan. Di lingkungan perlu, ya, karena kita bertetangga dengan orang yang tidak seiman dengan kita. Ya kan? Apa peranmu di gereja sebagai inang? Hah? Peran kita semua apa di gereja sebagai inang? Yaitu untuk menggalang persatuan dan kesatuan. Ingat ya, untuk menggalang persatuan dan kesatuan untuk melakukan pekerjaan Tuhan. Itu tugas kita gereja. Jangan gagah-gagahan. Ih, aku kan makanya itu jadi. Kalau bukan aku nggak jadi. Jangan, nggak perlu. Iya, karena banyak yang begitu, bukan di sini, di sana. Iya, iya, banyak yang begitu. Target-targetan malah. Gagah-gagahan. Ih, kalau bukan aku kan dia nggak jadi. Lihatlah. Itu nggak penting. Bukan kemampuan. Saya mau bilang, satuan, mulia. Kita harmonis ya. Jangan pilih-pilih teman. Itu kalau geng itu bikin rusak. Ya, nggak boleh pilih-pilih teman. Aku di sana pernah jadi ketua, rombak semua. Tidak boleh ada yang geng. Iya. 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 Kita satu semua di dalam Tuhan, ya kan? Kita satu. Nah, kalian tanya Inang Mas Riani beda, Inang Priska beda. Ayo satukan talenta itu. Ya, satukan. Berbagai pendapat, tapi pendapat yang membangun. Berbagai pendapat yang kalau kita begini gimana kira-kira, gitu kan? Iya. Ya, jangan benci, jangan sakit hati. Ya, jangan sakit hati. Jadi kebencian ini bisa menjadi pemecah, bisa menjadi akar pahit di tengah kumpulan kita. Geng bisa menjadi pemecah di dalam bangsa. Ya, kalau bisa kita jangan. Jadilah ibu-ibu yang bijaksana. Bukan hanya bijaksana, bijak sini juga. Iya. Bijak sini juga, jangan hanya kalian memajukan. Iya. Hendaknya mendukung gitu. Menggairahkan iman kita berjumpa Tuhan. Merasakan sentuhan Tuhan. Nggak perlu ada istilah. Nggak perlu. Kekurangan kita itu jangan kelebihan itu. Untuk kemuliaan Tuhan. Iya. Jadi satu semua. Bijaksana ya, ingat, bijaksana. Iya. Jangan hanya bijaksana, bijak sini juga. Nah, terus yang kedua, bijaksana dalam rumah tangga. Ini loh paling penting, dari dalam keluar, ya kan? Dari rumah tangga pergi ke gereja. Berantem di rumah bisa efeknya ke gereja. Jadi jadilah menjadi tiang doa dalam rumah tangga. Pintar mengatur keuangan yang ada di terus kita. Begitu. Berdoa. Kemudian di dalam lingkungan, kita harus menunjukkan siapa di lingkungan. Siapa kita, bukan ini loh, bukan sombong gitu. Siapa kita? Karena tetangga ini kita kan beda suku. Jadi menjadi garam di sana. Jangan sampai jadi batu sandungan. Ya kan? Jangan jadi batu sandungan. Kalau dulu kami di sana, oh, na marbadai. Adong ina-ina sada. Nah. Ala ion idongani marbadai. Lagi ke agama. Jangan ditiru seperti itu ya. Kita tunjukkan bahwa kita itu anak Tuhan. Berlingkungan juga. Tunjukkan kalau kita itu ada anak Tuhan. Ya. Ya. Ada kelembutan, ada damai sejahtera. Tebarkan damai sejahtera di tengah-tengah orang yang tidak seiman dengan kita. Itu nomor satu, penting. Ya. Jadi, kira-kira itu yang bisa saya sampaikan hari ini. Sedikit, tapi diingat ya. Ada yang diingat di hari inang yang bersejarah ini. Ya, saya berdoa semoga kita semua inang dan juga semua bapak, kita menjadi wanita yang bersinar. Menjadi orang yang bersinar. Bersinar diterangi oleh cahaya Tuhan. Jadilah menjadi garam dan terang. Jadilah menjadi contoh di mana pun berada. Biar ciri, kalau kita baik di mana pun, bukan hanya kita yang dibilang baik. Ih, Tuhan Yesus yang bilang baik. Jadi, semua tingkatkan iman, nomor satu. Nah, iman membuat kita memperoleh janji Tuhan. Seperti Abraham tadi. Karena taat dan karena imannya Abraham yang begitu kuat, dia sampai ke tanah perjanjian. Nah, jadi firman Tuhan saat ini mengajak kita untuk beriman yang teguh kepada Tuhan. Karena tanpa iman kita tidak akan berkenan di hadapan Tuhan. Tanpa iman kita tidak berkenan di hadapan Tuhan. Karena iman akan menyelamatkan jiwa kita juga. Ya, karena iman. Saya udah setua ini, aku berpikir gini, bukan karena tua ya, jadi sedikit lagi ke sana gitu kan, bukan karena tua, tapi saya juga bercita-cita terus bersahabat dengan Tuhan, terus merasakan Tuhan. Supaya nanti di akhir hidup saya, saya pun memperoleh janji Tuhan yang Tuhan janjikan itu. Memperoleh hidup kekal yang Tuhan janjikan. Ya, Bapak Inang semua. Nah, iman terus digalang dalam setiap kehidupan kita, di mana pun kita melangkah, iman tetap nomor satu. Ketika kita berhadapan dengan orang-orang yang tidak seiman dengan kita, tetap iman ditegakkan. Jangan mundur. Tapi jangan berkoar, tapi dia akan melihat, iya. Dan menjadi teladan di dalam setiap. Terima kasih untuk firman Tuhan. Firman Tuhan mengubahkan kita semua. Kita dibentuk seturut dengan kehendak Tuhan. Amin. Kita berdoa. Terima kasih buat kebenaran firman Tuhan yang sudah kami terima, ya Tuhan. Dan kami percaya Engkau hadir di setiap hati kami saat ini. Lawat kami, Tuhan, sentuh kami, Tuhan. Sentuh kami dengan damai sejahtera, dengan kasih karunia Tuhan saat ini. Meteraikan kasih karunia Tuhan di dalam setiap hidup kami, di dalam setiap kami yang hadir pada saat ini, Tuhan. Limpahkan, meteraikan kasih karunia Tuhan. Tidak satu pun yang terlewatkan, semua mendapat damai sejahtera Tuhan. Terima kasih, Bapa. Dan kami berdoa khusus bagi inang pada saat ini. Biarlah kami menjadi wanita yang bersinar, bersinar di tengah masyarakat, bersinar di dalam gereja dan di dalam rumah tangga kami. Biar hidup kami menjadi teladan. Terima kasih, Tuhan, terima kasih. Sebentar kami akan pulang. Kami akan pulang membawa damai sejahtera dan sukacita dan firman Tuhan yang hidup di dalam hidup kami. Engkau memberkati kami semua. Terima kasih, Bapa. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami. Haleluya. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouan, hajorgiton, sipanganon pakon siinuman, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu, goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu. Bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hinadongannami humbani harajaonmu, bahen hamuliaonmu, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na ipapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Martuah ma sibahen damei, ai goranon do sidea anak ni Naibata, ase laho ma nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Horas ma hubanta haganupan, selamat hari Minggu, selamat Pesta Inang pa-65 hubanta haganupan. Amen. Hubani Inang Juli sebagai MC, tolong. Di sini aja. Lama-lama. Ya. Tarima kasih hubani hita haganup inang, bani sadari on hita marpesta inang pa-65 tahunhon. Jadi adong do piga-piga acarata ijon, unang lobei hita mulak alani homa adong do siaphon inang ijon haganupan, ai ma sipanganon pakon siinuman. Jadi sabar ma hita lobei, janah ijon ipandu Inang Juliani ma sebagai MC. Inang Juliani, tolong. Horas Bapa Inang na maposo. Sahali nari tene. Halani udan i luar, jadi borgoh ibagas. Halani ai, tetap semangat. Horas Bapa Inang na maposo. Oke, mantap. Ijenges-jenges tene inang sadari on. Songon khotbah nangkin ai, bersinar. Maaf ya, aku nggak pakai bulang, mohon maaf. Tapi tetap bersinar. Amin. Oke, pengurus, hubani haganup inang pengurus, boi isiapkon kue ulang tahun i lobei on tene. Adong dope semangat? Ija semangat ni inang? Coba angkat dulu semua tangannya. Haganup inang. Domma jenges-jenges, hape lemas-lemas, loyo-loyo, lang sonai anggo inang Harapan Indah. Oke, songon pesta sadari on. Pesta Minggu Inang GKPS na papigahalihon. 65 tahun, luar biasa tene. Domma jongjong seksi inang 5 tahun, luar biasa. Ipangindo hanami hubani haganup inang, jongjong lobei, lalap hundul, hundul holi. Aha do goran ni? Encok. Oh, ke atas ya. Nggak boleh di sini. Oh ya udahlah. Oke, i atas gan, ase tarida. Oke, jongjong dulu. Ijon adong do seksi inang. Hubani inang Roma Sari na jenges. Roh hu lobei on. Selamat datang hubani inang pengurus Resort Cempaka Putih, na hun Cempaka Putih. Ai ma ketua Resort Cempaka Putih, Sintua Marendi, Sintua Meriana boru Saragi. Alani sarupa boru Saragi tene. Pakon Resort Cempaka Putih, boru Purba, jenges-jenges nasiam na dua. Pakon Bapa. Selamat datang i GKPS Harapan Indah tene, Pak. Oke. Ayo, semuanya berdiri. Oke. Kita mau yel-yel dulu sebentar ya, seksi inang ya. Oke, bersinar. Wajahnya harus bersinar. Goyangnya juga harus mantap. Ini lagu gampang, Bu. Kita ambil dari versi sekolah minggu. Happy ya, ya, ya. Tahu semua lagunya? Tahu dong. Oke. Semuanya bergoyang. Kita tes dulu ya, tes dulu, tes, tes. Iya. Tes dulu, tes. Ayo, Bang, musik dulu, Bang. Oke. Asik. Sabar hita tongkin tene. Paling lambat jam 1 hita mangan rup. Oke? Biar terasa lapar. Biar terasa lapar ya. Inang dari resort ya. Oke, kita mau ini dulu aja inangnya supaya bersukacita, happy. Jadi dengerin dulu ya. Jadi yel-yelnya happy ya ya ya, happy ye ye ye, seksi inang harapan indah. Siang jadi kenangan, malam jadi impian, ulang tahun yang ke-65. Happy ya ya yang kedua, happy ya ya ya, happy ye ye ye, seksi inang, boru ni Tuhan. Baru yang berikutnya, siang jadi kenangan, malam jadi impian, seksi inang paling oke. Siap? Oke, musik. Ayo, siap. Oke. Ya. Gerak-gerak badan, silakan duduk. Lumayan. Daripada duduk terus, oke. Terima kasih hubani haganup inang. Halani domma hubaen loja. Puji Tuhan. Ternyata sampai detik ini masih tetap bersinar. Amin. Oke. Oke, kita lanjut. Masuk kita kepada kata sambutan. Na parlobei, ai ma kata sambutan humbani Inang Ketua Harapan Indah, Inang Sintua Fridona Tondang. Waktu dan kesempatan kami persilakan. Tepuk tangan dong. Ya. Terima kasih. Tes, tes. Terima kasih bani hita haganupan inang. Pertama sekali kami mengucap syukur kepada Tuhan Yesus, di mana pada hari ini kita boleh melakukan kebaktian dengan penuh sukacita tanpa ada kekurangan. Terpuji nama Tuhan. Yang kedua, kami mengucap syukur juga ya kepada para PMJ kami, di mana PMJ kami ini selalu membimbing dan memotivasi kami sebagai inang. Terima kasih hubani nasiam. Ronsi sonai homani, terima kasih hubani pengurus resort yang khusus datang hari ini, yaitu Inang Sintua Mariani Boru Saragi dan juga Inang calon Samas Hani Boru Purba. Jadi memang ada pertukaran atau boleh disebut kunjungan dari Cempaka Putih ke Harapan Indah, Harapan Indah ke Ancol, yaitu Inang Sintua Nurlela bersama pembimbing kita. Jadi pembimbing kita untuk hari ini tidak bisa hadir dan Ancol ke Cempaka Putih. Jadi hubani hita haganupan inang na adong ijon, hanami pengurus Jemaat Harapan Indah mangkatahon tarima kasih hubani nasiam atas segala atensi yang sudah kita lakukan di gereja ini, di mana kita boleh melakukan semuanya penuh dengan baik, dan dari acara partonggoan semuanya juga inang yang mangidangi, dan kemarin juga acara lomba mie goreng juga dengan penuh semangat boleh berjalan. Dan hari ini kepada petugas-petugas pelayan yang melayani juga tortor haganupan, on ma tonggonta inang haganupan boi tupa. Jadi kami juga berterima kasih kepada Inang Sintua Meriana boru Saragi pakon Inang Hani na dob roh hu gereja nami on. Jadi on ma inang, kalau inang Harapan Indah marpesta, sonon ma meriah dan happy-happy terus. Jadi tetaplah pelayanan kita inang di sini ditingkatkan dan lebih lagi ditingkatkan. Dan kepada Bapak ataupun para suami-suami kami semua, kami juga berterima kasih atas motivasi sehingga istri-istrinya boleh diizinkan datang ke gereja untuk latihan dan lain sebagainya. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Sonai ma hata sambutan hamba nami. Oke, terima kasih hubani Inang Sintua Fridona Tondang. Mana tepuk tangan inang-inang yang cantik-cantik? Oke, thank you. Oke, na berikut ni kata sambutan na mewakili pengurus Inang Resort, ipangindo hanami hubani Inang Sintua Meriana boru Saragi, waktu dan tempat kami persilakan. Terima kasih. Ya, baik. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Puji syukur kita panjatkan kehadiran Tuhan kalau hari ini kita seksi Inang boleh merayakan ulang tahun yang ke-65. Dan memang suatu berkat yang luar biasa bagi kita Inang, bisa diberi kesempatan untuk boleh melayani di jemaat kita minimal 1 tahun sekali. Besok-besok sih kita usahakan lebih dari satu kali ya dalam 1 tahun. Terima kasih juga kepada PMJ Harapan Indah yang boleh terus mendukung kegiatan Inang yang ada di Jemaat Harapan Indah. Kiranya tadi seperti yang disampaikan dalam firman, kita boleh semakin berdampak baik di dalam keluarga kita, di dalam pelayanan kita, dan di dalam lingkungan kita. Dan kiranya kita juga boleh terus menjadi tiang doa bagi keluarga kita. Karena bisa kita lihat di sini sayap kanan rata-rata inang, seperempatnya juga inang. Dan memang sepertinya kalau nggak ada inang, gereja ini akan sepi ya. Bukan di Harapan Indah, tapi di semua gereja akan sepi. Jadi kiranya kita seksi inang boleh terus semakin menggiatkan keluarga kita untuk boleh datang bersama-sama melayani dan didukung oleh, kalau dibilangin pasangan, ada juga yang nggak punya pasangan ya, tapi keluarga, sehingga pelayanan seksi inang boleh semakin terus berdampak pada kita semua. Sekali lagi, inilah kami yang ada di Resort Cempaka Putih. Ini memang program kerja yang pertama yang kami lakukan, melakukan kunjungan agar kami bisa mengenal satu dengan yang lain. Karena kalau pertemuan resort kayaknya belum semua hadir ya, baru sedikit yang saya kenal. Jadi mohon maaf kalau kami pun pengurus resort tidak bisa hadir semua, tapi inilah kami. Salam kenal dari kita pengurus resort. Sekali lagi selamat ulang tahun untuk seksi inang. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih ma hubani mewakili pengurus seksi inang Resort Cempaka Putih. Diatei tupa sahali nari tene. Oke. Nah, selanjutnya, tapi paima kata sambutan na berikut ni, inang jongjong otik lang das samenit. Jongjong lobei sahali nari. Ayo, jongjong lobei da. Halo. Oke, jongjong lobei kan? Nah, jadi anggo unok mawatahon, seksi inang GKPS Harapan Indah, fantastis, yes, yes, yes. Oke, oke, satu. Tunggu bang, musiknya bang, tahan bang. Oke, satu. Di belakang ada nggak? Seksi inang nggak, Kak? Ah, terima kasih kakak. Ada lagi seksi inang di belakang? Kak Riris, Kak Riris seksi inang nggak? Kak Riris. Nah, Kak Riris masih serasa anak gadis. Yeay. Oke, karena dulu sekolah minggu biasanya kayak seperti anak gadis ya Bu ya. Oke, oke. Satu. Ayo, saya sebutkan langsung ya ekspresinya. Seksi GKPS Harapan Indah. OSIS. Yes, yes. Sekali lagi, kurang greget. Tunjukkan kebolehanmu. Asik. Kan seksi inang HI, seng ada lawan. Mudah gak, Bu? Oke. Sekali lagi ya. Seksi inang GKPS Harapan Indah. Fantastis. Yes, yes. Yeah, oke, thank you. Nggak nyampe semenit kan? Silakan duduk. Oke, ya Bu. Oke, sabar ya. Nanti jam 1, paling lambat makan siang. Oke, mewakili PMJ, hubani Bapak Koramil nami, Bapak Sintua Ricardo Purba, waktu dan tempat kami persilahkan. Terima kasih. Ya, dear, terima kasih buat haganupan, malas uhur bani Minggu Pesta Inang sadari on. Jadi anggo hupadiut-diut humbani nantuari, malegan huida suasana pelayanan ni inang. Anggo nantuari, sonai ma semangat ni mamboan kompor ni be, mamboan mi ni be, mamboan mi haganup. Janah ai ma hape malas ni uhurta na ipestahon hita sadari on. Jadi haganupan kuria domma mangan. Jadi salinari, hanami mewakili PMJ mangkatahon selamat hubani nasiam inang. Ase ibagas tonggo hita, tongon ma ipargogoi Tuhan nasiam. Halani nasiam do tiang dua i tongah-tongah ni keluarga. Jadi salinari tarima kasih hubani inang resort na domma hadir bani panorang on. Ibagas tonggo hita melalui koordinasi resort gabe sada ganup hita seksi inang na sihol pataridahkon warna i Resort Cempaka Putih on. Jadi salinari selamat Minggu Seksi Inang ma, selamat pesta, selamat ulang tahun. Haganupan in sai marpasu-pasu ma Tuhanta. Terima kasih ma. Terima kasih hubani Bapak Porhangirta Tene. Oke, paima itutup, paima itutup. Ah, pasti ada yang ketawa. Ya, sengaja biar ada yang ketawa. Oke, paima itiup lilin, persembahan lagu humbani Elmi Saragi pakon Inang Juli. On judulni Inang na Bujur. Haganup seksi inang i Harapan Indah, inang na bujur do? Mantap, inang na bujur. Anggo inang nami lang adong be, domma i surga. Tapi lagu on sudah lang adong na tangis da. Oke, sai andohar ma lagu Inangku na Bujur, atap ise pe na adong dope inangni, itonggohon hanami ase sehat-sehat, ganjang umur, ipasu-pasu Tuhan. Amin. Musik. Boleh nyanyi bersama-sama ya. Silakan duduk, Ibu. Oke, nah selanjutnya waktu ni. Oke, hubani haganup seksi inang roh ma hu lobei on. Haganup seksi inang. Pengurus seksi inang Harapan Indah roh ma hu lobei on. Nah, berikutnya hubani na mewakili pengurus Putih, ase roh ma hu lobei on tene. Hubani inang Sintua Meriana, Sintua Meriana boru Saragi, pakon inang CSC Hani boru Purba na jenges-jenges. Oke, nah berikutnya, na hubani PMJ, ase roh ma hu lobei on, na mewakili PMJ. Na pengurus seksi bapa roh ma hu lobei on. Na mewakili pengurus seksi na maposo roh ma hu lobei on. Na mewakili pengurus seksi roh ma hu lobei on. Waktu dan tempat kami persilakan. Domma rade ganup? Oke, lilin sudah dinyalakan. Happy birthday. Yang meriah, oke. Selamat ya. Selamat. Semoga sejahtera Terima kasih buat senior yang cantik-cantik. Buat pemusik kita juga, Bang Elbert ganteng. Oke, ini para inang Harapan Indah, silakan duduk. Bu, masih foto, Bu? Oke, maklum ya, namanya juga Inang HI, seng ada lawan. Oke, waktunya kita mau makan siang. Dumeng kan, Inang? Itu halani marah tene, marhappy, senang tene. Oke. Ya. Oke, sambil inang pengurus membagikan kue, waktunya kita makan siang sudah disiapkan oleh pengurus Inang Harapan Indah. Hundul, Inang. Boi hundul, ase mangan hita, domma lohei gan. Oke? Oke, lagi lanjut gaya, ganti gaya, enggak? Oh, enggak. Oke. Oke, udah ya. Inang HI, oke semua. Ya, jangan lupa tadi. Fantastis. Yes, yes, yes. Oke. Oke, tibalah waktunya kita makan siang. Ipangindo hanami hubani Bapak Porhanger mambobahon tonggo mangan. Ipangindo hanami, oh, hubani Bapak Wapeng nami, ase ipangindo hanami mamboan tonggo mangan. Ada di luar, kan nggak boleh. Hah? Boleh, boleh, nggak apa-apa, Bu. Dibagikan dulu, Bu. Bagikan dulu, baru berdoa. Oh iya, udah berdoa dulu ya, Bu. Oke, on, Pak. Ya, malas uhur bagi pesta inang sadari on ya, sangat meriah, ya, luar biasa. Jadi ya, ganup nasiam inang jenges-jenges ganup, ya, luar biasa, ya. Jadi jadi ma inang na bersinar. Jadi sebelum mangan hita, ase bagas tonggo lobei hita. Segala puji, segala hormat, segala kemuliaan, segala keagungan, segala sembah ipadas hanami hubamu Tuhan. Tiap kanai do pangkasomanmu hanami bani ibadah Minggu inang sadari on. Boi ganup jore mardalan Tuhan kebaktian nami. Janah hanami pe domma homa mambege hatamu na pansing in, na ipadas juak-juakmu inang yang luar biasa. Ase boi homa hanami Tuhan jadi pelaku firmanmu, sonai homa terkhusus hubani inang nami jon ganup. Ase boi menjadi inang na romban hubani karosi ni uhurmu, inang na menolong bapa, inang na betul-betul menjadi inang bagi keluarga nami masing-masing. Sonai homa Tuhan panitia, domma menyiapkon makanan nami, makanan jasmani nami. Nai Tuhan, hanami berpengharapan hubamu, ase pasu-pasu Ham ma sipanganan on, boi menjadi darah daging bagi kehidupan nami, bagi kesehatan nami, laho melakukan firmanmu di bagas kehidupan nami sehari-hari, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. On ma tonggo nami Tuhan, ibagas nami marhitei goran ni anakmu, Tuhan Yesus sipaluah hanami. Amen. Jadi umpasani joring na bidong, tambul dibuat puli, suni pinadong, bahat ma pinasuni, mewakili inang ma ai. Sebelum kita makan, kebetulan Inang Resort tadi bilang sebelum kita makan kita doa, kita foto bersama untuk semua Inang Harapan Indah. Terima kasih. Oke, semua Inang HI beserta Inang Resort. Mari kita berfoto bersama. Ayo, foto sama yuk. Ayo, haganup inang. Pengurus duduk di itu. Pengurus haganup jongjong i lobei. Anggota ni i samping-samping gitu nih. Oke. I samping-samping ni, boi do iapit-apit. Haganup inang, udah, ulang adong na tading. Naik. Sai masuk ma hu bagas. Holi lang adong foto ni, majenges-jenges. Kak, Eda, Eda Borgirsan. Ayo kita foto bareng, Da. Nggak apa-apa, nah, Eda, Eda. Cantik. Ayo, Da. Ham, mase ketua i pudi, ai naha do inang ketua taon. Ai ma da inang ketua, si bujur-bujur. Jangan lupa gaya ya, inang-inang semua, gaya, ya. Oh ya, haganup inang HI, ulang lupa senyum dan bergaya. Oke, jangan lupa gayanya ya. Senyum. Cheese. Senyum bergaya. Nggak kelihatan. Bukan. Apa jadi nggak kelihatan awak? Tunggu dulu lagi. Kelihatan awak. Yang bebas ya. Oke, cukuplah gayanya ya. Hubani inang HI, maboi hundul use. Oke, waktunya makan siang. Makan siangnya sudah disediakan di luar, di atas meja. Anak sekolah minggu juga ada konsumsinya ya, ibu-ibu. Disediakan juga konsumsi anak sekolah minggu dengan menu anak-anak. Oke, waktu